Hello loite ho, tuni hin Ashes in the Snow kiti film hi ana sei kit tau hite. Hiche film hi Lithuania kiti gamsunga thilsoh tahtah khat ahi. A film kipat a chun Lena kiti numei chapang khat in lunglut tah a milim ajih chu akimui. Hiche pettah chun apa chu anatohna a konin in ahung kilen ahi. Lena pa hin necklace hi ho asem jin, hiche athilsem ho chu gamchom langa athot jin, hitichun business abol e. Lena te inko hi anu le apa chule anaopa bou hi ahiuve. Hichun apa in Lena chu milim ajihna dingin sketch pen ahin chohpeh in, apa in Lena chu milim kijihtetna a ajaona thei dinga hiche sketch pen chu ahin chohpeh dan ahi. Ahivangin Lena ana nompon apa koma, "He pa, kei milim jih hi kathem naipoi. Chule milim kijihtetna a chu athem tampi jong hung ding ahi." Lena in hitia asei phat na chun apa in, "Boi, nachunga tahsanna khat kanei e, kigongin nalolhing ding ahi," tin atilkhou e. Nilhah a an nehkhom ding atiuva atou laitah uva hin, Lena pa hin a inkote koma Lithuania gamsunga kitha kimat thu hi ana sei e. Hiche nijan mama chun Lena anu le apa hi akina lhonin, Lena pa chu akivon tup selin a in u chu adalha tai. Ajing nikho a kipat in Lena anu chule anaopa bou hi in a chun aum tauve. Hiche nijan a chun Soviet Union sepai ho ahung uvin, Lena te inko chule aheng akom ho chu aman uvin gari chungin ahengdoh tauve. Gari chunga atou uva chun Lena nu in atoubompi ho kom uva, "Kajipa namu kha uvem?" tin adongin ahile, khat ho loi chun, "Kamu kha pouve," tin ahin sei uvin ahi. Hichun gari sunga tou pasal khat in, "Eiho Soviet Union sepai hon imat u ahitan, eiho hi itha tete ding u ahi," tin ana sei e. Hiche phat hi Second World War laitah ahin, German ho le Soviet Union ho akidou uva gal akisat laitah u ahi. Soviet sepai hon Lithuania gamsunga cheng ho hi jat neo ahi jeh uvin ana man uve. Hiche pettah chun Soviet sepai hon numei khat aman uvin, hiche nu akhut a chun naosen khat jong akipom e. Hitichun hiche nu jong chu Lena ho kikoina gari a chun ahin hengdoh tauvin ahi. Jingkho ahung vah in ahin mat sese ho chu railway station langa ahin puiphei uve. Hichun Lena naopa chu achombeh a pui dingin asei uvin, Lena nu chun achapa toh aumbomna thei dingin akhut a abu silver pung chu hiche sepaipa chu ana petai. Hichun amat ho chu train sunga atousah uvin, hiche atousah nauva chun window neokhat aumin, hiche window a kona chun Andrews kitipa chu Lena in ana mu e. Andrews le Lena hi school khat a kaibom loicha ana hi lhonin, Andrews chu sepai hon ana vo uvin, chomkhat jouvin train a chun ahin tousah tauve. Chujongle train sunga tou hon kichepna ahin choi ho ahilouleh kichepna um ho chu alehmang uvin asuse gam uve. Hichun Lena in Andrews koma, "Eiho itounau ka ho hi train chunga ijat um intem?" tin adongin ahile, Andrews in ahin donbut in, "Adihchat vang chu kahepoi, kali kanga ho hinte," tin ahin sei e. Lena in ahin sei kit in, "Hiche ka hoa chu kapa um maithei ahi, hiche jeh a chu nangin kapa neiga holpeh in, nakithopina kangaicha e," tin aseiyin, Lena thusei chu Andrews in ajah phat in anuija in, Lena koma, "Napa hol ding kiti chu thilbai ahipoi, ajeh chu kajouse a sepai hon achin jing dingu ahin, chujongle napa iham tin kimu ta jongle ima kibol thei ponte," ati. Chujouvin sepai ho ahung kimun, hiche laiya alamkai pau chun amin khat khat in ahin kouvin, Nicholas Kreski ahin kouva chun, "Nang hi Ukraine ho nahi bouve," tin aseiyin, alamkai pauvin hitia asei phat na chun Kreski in, "Kanu ahin laiya chu Ukraine ho kahin, ama athi jouva kipat a hi Soviet ho kahitai," ati. Chuin lamkaipa chun sepai ho koma, "Tunia kipat a nangho lamkai kahi ding ahitan, kathusei jouse nangai dingu ahin, jingle Altai gamjona iche dingu ahitai." Alangkhat langa Lena in train sunga atou puma chun phat chesa a, a inko uva nomsatah a hinkho aman lai u chu ageldoh e. Hiche thilsoh ho chu athemthem in ahung mangin jingkho ahung vah tai. Hichun train jong akipatdoh in kingalouvin Altai lang jonin ache tan ahi. Nikhat train sunga Lina in lekha neokhat a milim ajih chu akoma tou tehsepu chun amun, Lina koma, "Boi, milim jih nathem nai e, napa chu hoisel a kana het kha ahi chu o. Hin, pen hi kilah inlang, thil um jouse hi jih in." Lina in ahin donbut in, "Ken kamu khahsa ho hi hoisel in kajih doh thei e." Tehsepun asei kit in, "Hiche thil kijih ho chun nikhat le kikhelna ahin pohdoh ding ahi," ati. Hiche laiya atoubompiu chapang hin kipamnu cha chu ana thitai. Acha athi jeh chun ana haka lheh jengin, hichun atoubompi ho chun akana lou dingin ana lhemlhem jeng uve. Hetman lou kah in train chu ahung kikhamin atounau kot jong chu ahung kihonge. Chrisky jong ahungin, hichun Lina nu chun Chrisky koma, "Naosen hin ima aneh lou jeh in ahinkho ana beitai, hiche jeh chun ama kin lhahdohna ho kanei nom uve," atileh, Chrisky chu ana nompon hiche lai mun chu ana dalhatai. Hiche lai muna chun sepai ho neh le chah apeuvin, ahin mat ho vang tuivat khatcha jong ana pepouve. Chomkhat jouvin train chu ahung kipandoh kit tan. Lina ho touna kah a numei khat in acha ahin kipom athinu chu alhi sohsoh in akapkap jenge. Adang ho jong chun hichenu umchan chu aveuvin nommo ana sah lheh uvin, ahivangin bolthei ima ana neipouve. Phat chomkhat jouva hin train chu mun khat a ahung kikhamin, train sunga tou ho jong chu akumsah tauve. Hichun acha thinu chu ajamin ahileh, commander pan amu jeh chun ahin man uvin apetpet in meithal a ana kaplih jeng tai. Hiche amu uva kona chun midang ho jouse chu akicha lheh jeng tauvin ahi. Ahin mat ho seseu chu mun khat a avon ho jouseu akisut lhah uva hung lut dingin hetsahna ana nei uve. Midang ho chun von akisut lhah uvin alut gam tauve. Lina vang von kisut lhah ding chu ana nompon, ahivangin upai aneilou phatnin ana kisut lhah tan ahi. Hiche pettah chun sepai ho khat ahungin Lina chu aven, luppi ding bou ana gel jeng tai. Lina vangphat dan chu Chrisky ahungin hiche sepai pan hitia abol louna dinga chun thupeh ana nei e. Chujouvin Lina le anu chu kisil dingin asei tai. Phat chomkhat jouvin commander pa in ahin mat ho chu hall khat a ahin puilut in akihoupi e. Hichun commander pan, "Ahung kiman nangho sese hi tha ding nahiuve. Nathi masang uva hi na natoh diu, natong lou ho neh ding kipe lou ding. Chule ajam kigo akimatdoh ahileh apetpet na kithat ding ahi." Hichun commander pan lekha khat ahin ladoh in, "Veuvin, hiche lekha hi soi nakai uva ahileh, nahin nathei ding uva phat kum 15 kisusao be ding ahi." Hiche pettah chun Lina nu in, "Hiche lekha a hi soi ikai lou dingu ahi. Ajeh chu soi ikai uva ahileh, amaho hin eiho hi soh tobanga iman dingu ahi," atin asei e. Chuin commander pan Chrisky koma, "Amaho hin lekha a soi akai lou uva ahileh, jan khat cha nana imutsah thei lou dingu ahi," ati. Ni ahung lhum phatnin amaho jong chu khat le khat akilhah uvin soi akai pan tauvin ahi. Kho ahung vah in amaho aloi jong chu natohna lang ding mun in ahin pui uvin Lina jong chun na ana tong e. Lina in na atoh petnin akoma nupi khat ahungin Andrews chu alu aguh jeh in sepai hon aman uvin avo uvin, avoh jou jou uvin jail in akoi tauve ati. Na atoh jou uva chun amaho natong ho neh ding chu plate a bread khat khat bou ana pe uve. Hichun Lina sepai ho koma ahungin, "Alu gu a namat pau chu hoilai um hitam?" tin ahung dong e. Chrisky ahung dingdoh in Lina in akhut a baltin a tui ahin khai chu athe jeh in, "Hiche lai mun hi dalha gangchel in," tin anodoh tai. Chujouvin Andrew chu natohna mun langa natong dingin ahung thah uve. Apan achapa amu phatnin akoma ahungin, Andrews mai vang avohna nunga dak ngan aume. Hiche ni jan a chun commander pa in Lina nu chu kihoupi dingin ahin kouvin, hiche lai mun a chun Chrisky jong ana ume. Hichun Chrisky in Lina nu koma, "Commander pa seisei chu hinge nati ding ahi," atin. Lina nun ahin donbut in, "Hiche ho lah a chun nang jong khat nahi," ati. Chrisky in, "Amaho von kakivon ahitan, alou theilou ahi," tin ahin donbut e. Chrisky in Lina nu chu card khat apen, hiche card a kona chun anchang hi nikhat a ni veivei amu dingu ahin, hiche card chu Lina nu in akilah in akikoitup tai. Hiche pettah chun Commander pa ahungin Lina nu chu kihoupi ding atitai. Commander pan Lina nu koma, nang hin Russia pao nahet nahi jeh ahin, apao hi ledoh ji inlang keiho lah a hin natongin jao tan atileh, Lina nu chu ana nompoi. Ajing nikho a Lina in na atoh pet in akoma nupi khat in ahlu akisel a asakhao a kihetlut chu amui. Hiche nu koma chun Lina ahungin drawing khat avetsah in hitin asei e. Nang trade office a nache ding jeh in hiche drawing hi kapa ana pen tin asei in ahileh, hiche nu chun najahcha lou ham, hiche lai muna konin potdoh in tin anodoh tai. Hiche ni jan a chun Lina te umna a Andrews ahungin aneh diu thil themkhat jong ahin choipeh e. Andrews in Lina dingin pencil themkhat le lekha themkhat jong ana peh be e. Amani hi in pa lama atou lhonin hiche pettah chun train sunga amilim jih chu Lina in Andrews chu avetsah e. Chomkhat jouvin Lina in Andrews koma kei insung lut tange tin asei in ahileh, Andrews in Lina koma jing nilhah jongle kahung kit ding ahi ati. Ajing jingkah in anatoh nauva Commander pa chu ahungin ahlu ho chu ate tauve. Hichun Commander pan natong ho koma iti dana ahlu hi khilheh jeng hitam tin natong ho chu mitphe louvin ana vesal in ahi. Commander pa in numei khat koma, hei, ibola nang chubanga chu nadipchah ham tin ahung naiyin atahsa chung ho chu acheck tan ahileh, ahlu ana kisel chu ahin mudoh tai. Ahlu kiseldoh nu chun seiding ahetlou phatnin Lina chu ahin koh in, hiche nu khutna hu map aume, ama hi jamdoh ding hileh akilome, hiche jeh a chun ama jong hu ipi ham khat louvin atitai. Commander pa in Lina chu ipi punishment pe ding ham tin Krisky chu adongin ahileh, Krisky in tuni lhah an kipe lou ding ahi atitai. Commander pan ahin sei kit in, khatnu hi kaplih doh in atin, mi tha ding chu Krisky ana nompon, Commander pa order ahi phatna chun ana kaplih doh tai. Commander pan ahin sei kit in, tu hapta hi koimachan anchang namu lou dingu ahi ati. Chujouvin Commander pan Lina chu kihoupi dingin ahin puiyin, amilim jih ho jong chu ave. Hichun Commander pa in Lina koma ama lim jih dingin ana sei e. Lina in Commander pa lim chu ajih in ahin jih chai tai. Commander pan jong alim kijih chu ala in aven ahileh, actor Pauline kom toh akilo lou phatnin alunghang lheh jenge. Chomkhat jouvin sepai ho chu Lina umna in a chun ahung uvin check ahung bol tauve. Hiche lai muna ima amu lou phat uva chun Lina drawing ho chu meiya agoulha tauvin ahi. Lina in lungnom mo tah in amilim jih ho meiya kihal chu ana ve e. Hiche ni chu Christmas ni ahin, Andrews jong Lina te in a ahungin ankong asohbom uve. Chujouvin Andrews le Lina jong pam langa koima hetlou kah in akikisun tai. Ajing nikho chun Lina te umna a chun Krisky ahungin ahileh, Lina nu bou ana um e. Krisky in file ahin ladoh in Lina nu koma chun, najipa in thil phalou ana bol hi nang jong nanop angai tai. Najipa hin lekha ahilou lou asem a, hiche lai gam dalha a mun chom chena thei ding ti ho a mi ana kithopi jeh ahin, tua na umnau mun hi ahung lhun masanga hi ama hi ana kithatdoh ahitai ati. Hichun Krisky Lina nu koma ahung kikhin naiyin luppi ding lung ana gel hileh akilom e. Hiche jeh chun Lina nu chu alunghangin, kei nanga kahi ding hi namangin jong mat phapon nate tin lunghang tah in Krisky koma chun ana sei tai. Krisky in imacha seilouvin hiche lai mun chu ahin dalha in, Lina nu chun ajipa ageldoh in akap kap jeng tan ahi. Ajing nikho in Commander pa le Krisky chu akihou lhonin Commander pa chun hiti hin asei tai. Krisky, nang lamkaina hi island khat a nache dingu ahi. Nachanga nache ding ahipon, natong mi ho jong hung ding ahi. Island lang jona ache ding lah chun Lina le a inkote jong chu ajaove. Ajing nikhon island lama che ding ho chu train sunga akaldoh uvin train jong chu akipatdoh in ache tai. Andrews in Lina amu a kona chun train chu ahin dalin, hiche pettah chun sepai hon Andrews chu ana man uve. Andrews le Lina hi kidei kingai lhon ahin, vangset umtah in akilungsetna lhon chu khen ding alha lhon tai. Phat chomkhat jouvin train a konin akumlha uvin twikonga akitol tauve. Hiche lai mun chu adap val jeh in kong sunga tou mi khat ana thi lo tai. Athipa chu sepai hon ahin kaidoh uvin twikhanglen a alehlut tauve. Chomkhat jouvin island agalhung tauvin ahi. Hiche lai muna chun Kreisky in ahin kilhonbompi ho umna dingin in khat ana sa e. Nikhat Lina in na atoh petna hin numei khat in akomin hiti hin ahin seitai. Jingle twikong khat che ding ahi, kei jong koima hetlouva hiche twikonga chu kakisel ding, chule kana che ding ahitai. Hiche lai mun hi adamin chomkhat joule hilai muna umho jouse jong hi thi ding ahin, twikong ache ding hi tukuma dinga achaina chu ahitai. Nahung nom ahile nanaopa le nanu hin puiyin tin jong asei e. Ajing nikho in hichenu hi konga akisel chu sepai hon agamudoh uvin apetpet in athat tauve. Hiche lai mun adap val jeh a chun mi adammo ahung um pan tan, hiche jeh chun doctor pa ajan dingin akou uve. Hiche lai a chun Lina nu jong chu ana hadammo lheh jenge. Kreisky Lina nu koma ahungin, hichun Lina nu in Kreisky koma, kei kathi jou phat le kachate ni hi neina vettoh peh in tin aseitai. Hiche lai mun adap jeh hin mi atamjo ana thi in, hiche nijan chu Lina anu koma gih dingin akisa in, anu chun Lina koma, Boi, phat masa a pat a kana seipeh lou kana im chu tujan a hi kaseipeh ding nahitai ati. Ngaiyin, napa chun eiho jouse idalha tauve. Anun hitia asei phat na chun Lina chu kap e tin akap in, phat chomkhat jouvin Lina nu jong chu ahinkho ana beitai. Ajing nikho in Lina Kreisky koma ahungin, neh le chah chule vonlum ho pe dingin agaseitai. Thu kisei chu Kreisky in ajah phat in alunghangin Lina lol chu ameh in, hiche lai mun hi dalha gangchan in atitai. Hichun Lina in Kreisky koma kanu jong athitai atile, thu kisei chu ajah phat in Kreisky jong alungnom mo lheh jengtai. Chujouvin Kreisky in letter khat ana jih in, a letter jihna a chun Soviet Union ho koma, Lina le anaopa hi chamlhatna le lhakangna kapeh ahitai tin, chomkhat jouvin ama jong akikhailih tai. Kreisky in asuhkhel ho akihet in, chule Lina nu in ana ngansena chu lolhing tah in ana subulhing tai. Ajing nikho in Lina le anaopa chu twikong umna langa chun ahung phei lhon in, chuin Lina akigel in, avela chamlhatna hinkho kaman kit ding ahitai o, ati. Hitichun tunia film thusim isei u chu ana kichai tai. Hiche thusim isei sung uva seikhel seival aum ding katahsan e. Hiche jeh chun iseikhel aum khah tah le kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim hi ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol cheh u hite. Aban video teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.